Jumapili yarenge saa sita igatwicarante minto nyumba omogaka gitagacha abwate omoyu are korigia omwana oyo omomura oyo konyana riria tusabire amache twamoire are konyeta ranywa omogaka oyio akoroka mokei agacha abwate omoyo agatena gesieri binto agatebia omonto tasuka bono natebia omonto tasuka intwe tokooba omonto abwate omoyo agatebia tosuka togasoa gotama riria togotama nari omomura oyo atamete nchaka mbekere eting'iri nkaguse nabo mbetete omoyo okoboko na okogoro iga agotirimboka nachiete nyagitari nkarwariwa korepoti ntobaeti naki bono kegenderere naende abana baye barabwo na esukuru bachiete. Ngosaba eserekari etokonye enyare koteka egetambukero gochia ase omogaka oyo. Samarieta ne Gladys bonke marage mogaka oyo nari mokei na bachete bwone iga gachita akanyora nare ngororo nachiri korigia omwana oyo chibando omoiye keregere chimatatu nkwenda are sukuru konde mogondo nkorigia chibando inyugwe ebikuro minyoke korwa mogondo gotira kingoika isiko inyore omosacha oyo nari mokei obetire omwana ono omoyio iga agenderete gotira gochia rogoro nari nsoete gokura chegaki ngosaba eserekari embwatisi ekiagera omwana one niga umiete omwana one ensikare abande na esukuru bare nkaenda ase nabo ngirete omwana nyagitari akarwariwa nkaenda ase eserekari nabo mbegete ebinto ororo eserekari terantebi kende bono ngosaba eserekari enkonye kere nachiete nyagitari entang'ani igo nchiete Mount Olbis omwana akarwariwa nkaenda polisi mosocho kere naenda polisi mosocho bakantoma iranda no nchiete ngakorerwa nkarikerwa ekwerende epitiri nkaira ndande mosocho bono mosocho taratebi step ende omwana oyo one niga abutoire ebiara bia amagoko derikere iga okogora aye ekenama niga ataboire na omoyio oyo nachiete no nigo orenge na amanyinga no atibu nande iga nigo nde omoboraka omwana one entakana abande bachire sukuru omwana one esikare nonya bono ase amobete niga amobetete okogora ekenama amo taikonyara no ogotara ongosaba eserekari monkonye egere omwana oyo one mombwatie egere omwana oyo one anyore eright yaye. Bono inche ngataete omongwana oyo okorokwa nari mokei anyare gagososa amagoko ya abanyanyimbo ekiagera ababuraka abagwetera amang'ana amange iga bagocha ase eng'encho abagaka babo niga basirete omongwana oyo gakora ebise ebinge sana iga aroche ng'a monto taiyo ramoimokeria kende getambukero kende gionsi ekiagera omwana ono omwanafunzi bono naende togotoka ekerasi ime niga amobutorete ebioko kwenda ebichara bia amagoko niga amobutorete okogoro gotira onye tari onye abegete onye na esigati ng'ango bono ntomanyeti gento agokwana ng'ango bono omwana niga akwete ngosaba ase abanto baria amang'ana human rights baegerera omoburaka oyo oito buna are iga anyore obomaene bwaye ekiagera omongwana oyo tarakora kende gionsi nonye bono iga nonya gotara ekenyoro ime obere gagokora ebinto obotuko na omogaso banto orora ng'a gento nke aranyare gokorerwa ototagete ase amagoko ya abanyanyimbo rigara amanya naki eserekari nere ororo na eseri nere ororo. No omong'ina igo nkoboria eserekari ng'a yiere gete aka amang'ana aya togoeterete ari gotokonya bono omoyio oyio nende ore gosoa ogaeta ensemo abanto bari bakorwanerera obogima bwa mwanyabanto batokonye buna intwe abanyakenyoro omogambi oito otobwatisie abagaka mbare bari bagocha iga ng'a na amabera bagocha gosaba gaki twasabire esere omogambi oito okoroku James Ombati asoe gati yaitete omogambi tobwatisie amang'ana aya tonyora obonyakene bwaito omogaka oyo obeire ogokora ebise ebinge ekenyoro atokonye omogambi asore noigwete ebirero biaito tobwatisie nero ng'iri abegete omwana oyo bwa esukuru ana amanyinga chintonyi moroche buna ere iga namwarora ase omoyio oetete oigokanyitandura.